Ministru Justisa hateten, Ministériu Públiku mak iha kompeténsia delega KAK, PCIC no PIMCIC hodi halo investigasaun no buska ba kazu krime sira. Ligadu ho Parlamentu Nasionál no Komisáriu KAK nia preokupasaun kona-ba KAK la iha kompeténsia, funsaun seriedade kombate korrupsaun ne'ebé mak delega fali kompeténsia ba PCIC no PIMCIC hodi hala'o servisu sira-ne'e. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, instituisaun tolu ne'e iha kompeténsia halo hotu buska no investigasaun ba kazu ruma, maibé desizaun atu tun ba terrenu hodi halo buska, Ministériu Públiku mak iha kompeténsia hodi delega ba instituisaun sira-ne'e. Kompeténsia própria ba iha Ministériu Públiku ninian, se kazu sira ne'ebé tama iha krime sira, krime organizadu, krime sira ho natureza la'ós krime ordináriu, entaun tenke haruka ba iha PCIC, konforme Lei Organizasaun Investigasaun Kriminál ninian, PCIC iha kompeténsia atu bele haree ba iha krime sira ne'ebé ho natureza grave. Agora ba iha Polísia Sientífika, Polísia Investigasaun Kriminál, Servisu Investigasaun Kriminál ninian atu haree kona-ba definisaun ne'ebé mak define ona iha Lei Organizasaun Investigasaun Kriminál ninian, ba iha krime sira ne'ebé, krime sira ordináriu sira. Bom, ida-ne'e razaun própriu husi Procurador-Jerál da Repúblika nu'udar hanesan titulár asaun penál. Tanba sá mak la fó ba iha KAK, ba fó fali iha PCIC, porque lei la hatete dehan ida-ne'e tenke ba kedas iha KAK, porque Komisaun Antikorrupsaun iha matéria investigasaun kriminál, PCIC iha matéria investigasaun kriminál ne'e tutela iha Ministériu Públiku, liuliu iha Prokuradór-Jerál, iha Gabinete GCCO, ba iha krime sira ne'ebé organizadu, krime sira ba iha korrupsaun, krime koneksu sira-ne'e, nia iha under ka iha Ministériu Públiku ninia, tanba na'in ba iha prosesu kriminál ne'e, kazu krime ne'e, ne'e titulár asaun penál mak Ministériu Públiku. Entaun nia iha kualkér momentu nia bele aboka. KAK, PCIC, PNCIC, sira la'ós iha kompeténsia própriu. Maibé sira koadjuva ba iha órgaun sentrál, Ministériu Públiku. Iha matéria investigasaun hotu-hotu, sira hakarak ka lakohi, mezmu iha flagrante delitu, sira bele halo, maibé sira tenke aprezenta ka partisipa ba iha Ministériu Públiku atu bele halo medida sira tuir lei haruka. Durante ne'e Komisaun Antikorrupsaun, Polísia Sientífika Kriminál no Polísia Nasionál Investigasaun Sientífika hala'o servisu hanesan iha terrenu, buska no investiga ba kazu krime no korrupsaun iha rai-laran. Ekipa kobertura, GMN.